Kardom kadokave aphan sitame, India lake democracy adet. Ilitum kadokave ta chinilo, lapen ke jongsi sorkar atum pene pena kechokche dolo pulo tangte, ilitum mate rat atum kachesongji abangke a-rights do. Lasonsi chesongbom vangbomlo lapen ke penang an a-protest ilitum India along thekpon longlo. Sitame aphrang alam abangke aphranglo, non alom ilitum thekpon longji. Jongsi komane protest do pulo tangte hadak police atum dampakpo, nep ingnangdunpo. Non hejong protest sitame ilitum chethanponlo. Cockroach Janta Party lapen ke hadak students atum sitame dolo, parents atum sitame dolo, alanglitum pen chesongponlo Union Education Minister Dharmendra Pradhan, alangli abangke chi-resign nangji pulo. Alangtum pen an ajak keding alangtum protest bomlo Jantar Mantar along lapen ke alangtum chejengponji pulo Parliament along an. Puvoiphit sitame la 20 July arni abangke alanglitum Parliament along an damdunlo, athe permission ave, alangtum abang khangdun cheklo. Sitame hadak kekhangdun jongjung chot ta kali, hadak police atum abang mate security force atum abangke la arloso pupelo, pinso pupelo, akesar pupelo, ketheng ma ketheng. Amatsi Rahul Gandhi mate la leader of opposition alangli sitame aning kangsamse chepaklang. Alangli sitame puthot protest lo. Alangli protest lo, alangtum ke protest abangke Prime Minister chi-resign nangji pulo. Athe langdam pamelo pulo tangte ahead ke Prime Minister. Lasi madu le chokche sitame dak ke Prime Minister lo. Lapen ke la ko-an non youths atum aphan, ove kimi atum aphan thengchoklo la 20 July arni. Sitame ilitum a-Prime Minister Narendra Modi lamthe isi ta aning oi aning duk alangli abang chepaklangponpe. Ko-an hadak hur chodutlo sitame Prime Minister abang bangso aputhak abangke lamthe isi sitame ningjeje. Neli ning duklo la-an youths atum, ove kimi atum areng ahu keso nangpot pu lahai kaningje ave. Laso apotsi leader of opposition Rahul Gandhi, lapen ke prekjam prekjam atum de, alangtum chejengponlo, konatlo pulo tangte Prime Minister ahem athengno. Prime Minister ahem athengno amatsi alangtum ke protest dudutlo lapen ke Prime Minister Modi chi-resign nangji pulo. Amatsi hadak abang sitame lason thakthaklo, police dampaklo, police dampaklo, alangliphan nep ingnangpondetlo. Nanglitum a-video sitame langpon-iktha. भाई, आप लोग थोड़ा स्पीड में चलो। आशीष, अब आगे से आओ, आगे से आओ। Alangliphan kenep kangnang un ahut, halaso ahut alangli keningje ke lasonlo, jo langnon. Democracy dobomlo, India ke democracy dobomlo. Nanglitum sitame chinilo, ilitum kaike sitame chethanlo, non asorkar ke protest ret abangke aning hanghe. Jongsi protest longle pulo tangte kosonlo ilitum democracy pu kipu unji ke. Nanglitum sitame mathatha. Amen irlok chot ke chokji ma? Amen irlok chot ke joike sitame amen ke-irlok abangke ilitum chokchedetji, dak asai sitame klem long nangji. Labang ilitum Prime Minister Narendra Modi alangli ke karki sitame chipindakpik democracy aron kekroinei ke India henlo pupu. Sitame nanglitum chinilo, ilitum chinilo, democracy ko-ansi dak kedo ma abangke. Jongsi democracy do pulo tangte hala Rahul Gandhi atum labang hala CJP atum protest tame thangthedet nangji pulo lason force toisi ketheng kechok lapen ke kenep kangnang abangke chokchedetji ma pu. Sitame the theni alam dolang dak ta hala Parliament along kedamji pu ahut abangke permission abangke pipe. Athe hadak monsoon session abangke doponbom lason. Abangke lapunat Rahul Gandhi atum hadak ahem athengno protest dam abangke neli jongjong kematha abangke dak ke thangnat restriction ta ave, muthe hadak abangke security abang tight pik, security abang dopik. Si pine penana pu lason kephere pensi alanglitum abangke nep ingnang pondet thailo. Sitame ajat le chethan ta Rahul Gandhi lapen ke alangli ari sangho atum ke kopilo Prime Minister ahem athengno le protest sitame alanglitum abangke thangta viveji, alanglitum ke protest chotji ke. Alangtum nanesi ketengkhengji tho, peneji tho, violence padoji tho, lahai abangke alangtum klem ponpeji. Lason thakthak lo, ilitum isi abirta sitame chethan damnang, hadak sitame the farmers atum mate la sai chotiki atum alanglitum pen sitame protest padoponlo. Lake Dharmendra Pradhan che resign nangji pu protest abangke kali. Lake India US Trade Agreement aputhak. India US trade ke lasonlo. Alanglitum lahin lahin sitame tax abangke chepajumpo pulo. India ahormu jongsi US pon sitame hadak abang tax ke nang-oilo, athe tax sitame nangkok titi. Lapen ke US pen kevan ason an sitame tax abangke dak India along sitame pajumpo. Mate alanglitum aphan tax abangke hang-oilo. Halabangso agreement chetokpo pulo, non mat ke bangso agreement abangke chetok tangtelang sitame chingki chethanbomlo. Laso apotsi la Farmers Union atum abang, la sai chotiki ahamphang asong atum abang, alanglitum abang kaningje ke lasonlo, jongsi bangso agreement abang chetokdetlo pulo tangte dak farmers atum aphan, dak sai chotiki atum aphan abang kasiksak dopo pulo. Athe angtan pen kevan ason jongsi, mate angtan pen kevan ason jongsi nangpalut-olo pulo tangte, hadak pen adhek ason abangke ador kejum sitame dokok ta thek pulo. Lapen ke hapunat ahormu jongsi ador jumlo pulo tangte dak sai chotiki atum aphan abangke kasiksak dokokpo pulo. Pangbar damnang, hapunat jongsi ilin along ingkoi vanlo pulo tangte dak India along ke kaike ke thomkep jorverlo pulo tangte alanglitum ahormu abangke nangnedetpo, mate alanglitum ahormu abangke pajumdun nangkokpo. Halaso kaphere abang sitame dolo, laso apotsi alanglitum abangke protest ponlo. Alangtum ke protest jongjong chot kali. Alangtum ke la Punjab pen Haryana pen lahai alangtum chepangrumsi alangtum abangke Delhi chalo pu, alangtum Delhi an damji pulo. Alangtum sitame peaceful march damji pulo. Shambhu border pen ha Delhi an alangtum damji pulo. Boiphit sitame police atum alangtum aphan khangdun chek. Alangtum aphan khangdun chek mat hadaksi isi bhari amei asonsi dokoklo. Hadak traffic sitame jam hetlo. Lapen ke alanglitum alam chepaklanglo di, bangso India US trade agreement jongsi chetokdetlo pulo tangte kopi kesung si kevangji ma lahai kadokave aputhak sitame alangtum hadak mei along sitame alangtum chingki chethanlo. Lasi akesung abangke lalo, ador sitame kachetonte dokokpo. Angtan pen jongsi hormu van-olo pulo tangte alanglitum aphan kanohok dokokpo pulo. Alangtum a-demand abangke lalo, la India US trade agreement chetok sitame alanglitum aphan thang kanohok avedet nangji pulo. Lapen ke Union Agriculture Minister alangli men lake Shivraj Singh Chauhan pu, alangliphan pachetong long nangji pulo lahai kadokave alam alanglitum pen sitame chingki chethan pame nangji pulo. Haryana along Agriculture Minister abang alanglitum a-memorandum abang denglo lapen ke alangli lamchak chipilo. Nanglitum hadak an ke protest dam nangnelo. Neli la Union Agriculture Minister pen meeting nang-organize pipo, mate nangpachetong pipo pulo. Leader of Opposition Rahul Gandhi hala Prime Minister Modi hem athengno protest kedo dam, hala Prime Minister Modi lapen ke hala Union Education Minister Dharmendra Pradhan alanglitum abangke akoi kipidun thu ke, lake student atum ale kecho-en-i. Mate la CJP atum protest bom lake nanglitum sitame chinilo. Alanglitum a-protest pen la Rahul Gandhi abangke ale kacho-en-i pusi oidun thulo. Ale kecho-en thailo mate cho-en-edet thailo, la-an abangke putek thidetlo sitame Rahul Gandhi sitame bangso aputhak kaningjedun ke mesen ma pusi neli abangke kematha, nanglitum kopilo kematha? Alangli ale kacho-en-e ma? Politically alangli ale kecho-en-e ma? Alangli methang politics aphan, alangli methang jongjong ale aphansi alangli hadak protest kedam ma? Kalang dethaiji mene, puvoiphit sitame alangli kopi alamsi hadak kaningje ma, alangli kopi aphansi protest kedo dam ma, hala abangke kenangsot bak pusi neli kematha. Ilitum democracy adet alongsi protest longle, hadak ketheng kechok, tear gas, lathi charge, ilitum sitame thekpon longji. Lasi chijinso meme, ICU along an sitame do nangseset an. Lasi neli jongjong kematha abangke, ilitum Prime Minister Modi sitame pene pena solution abangke alangli van nangji pulo. Dharmendra Pradhan aphan pache resign ji, pache resign ji pusitame alangli mesen pen la protester atum aphan sitame mesen pen aning pangsam nangji pulo. Nonke lamthe isi je men ningjeje, kopi pusi ningjejedetlo? Prime Minister le kelang nangji abang kali ma lahai kadokave ke? Lapen ko-an ne ajak keding pen protest bomlo, alangli sitame lamthe isi hini keningje ponme. Pache resign jedet nang. Puvoiphit sitame la protesters atum aphan aning pangsamji aphan alangli ningje ponpe mate pene pena asai klem ponme. Sitame non abangke la alanglitum abang kaningje pon ke netum asai deng pon-elo ke, netum action en pon-elo ke, la-an avelo. Non a solution mesen kevanji aphan abangke thangta ningje ponpe. Rahul Gandhi lapen ke ari sangho atum aphan nep ingnang ponlo, sitame alanglitum aphan lo-etlo pusi birta long ponlo. Lapen ke lo ponpo, alanglitum aphan jail si kethaverji pu abangke kaliji, mute hadak alanglitum hadak protest ke sorkar atum aning hangdetlo, lasi kepamepdunji aphan, kepangsamdunji aphansi alanglitum abangke hadak police toilo, mane pangnang poncheklo. Pole chethan nam chonang bangso video along puthot ilitum kaprek video along prapjin pen chetong ponnang, dome thak pen kardom.